Evet, Amerika'da sıradan bir gün. Kırmızı ışıkta bekliyoruz kavşakta. Önde elektrikli bisikletli bir arkadaş var. Tabii diğer tarafa yeşil yanıyor, arabalar geçiyor. Onlara kırmızı yandıktan sonra bize yeşil yanması için arada 2 saniye boşluk var. O boşluğu bu arkadaş beklemeden burada lap diye yola atlıyor. Ve diğer tarafta kırmızıda geçen bir minivan az daha bizim arkadaşı Tahtalıköy'e yolluyordu burada. Tabii çok cevval çıktı genç. Son anda bir manevrayla kurtardı işi. Tabii araba olsun, motosiklet olsun böyle kavşaklarda en önde çıkarken sağ ve solu kontrol etmekte her zaman fayda var. Burada da bir polis var aslında ama polis olayı görmedi. Görseydi hemen peşinden koşardı o kadının ama maalesef uzak kaldı. Sonra burada arkadaşın yanına yaklaşıyorum. Tanımıyorum bu arada, yabancı birisi. Diyorum ki bak bu kadarcık mesafe kaldı, az daha imha oluyordum. Evet dedi ya falan. Dikkat et dedim ve ayrılıyorum buradan.